na aua ni veinanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni bula vinaka na sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, ka vakatale kina vei kemuni na sema tiko mai na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa sema rawa mai na dua ga vei rau na platform qo, kakua ni guilecava ena comments, qai biuta toka mai kina e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vola ga mai vaqo e cake na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, qai vola sobu e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Kua tale ni dua na ka o vola mai, au kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina na ilawalawa ya. Na ka ga au na vinakata meu raica yani qo ena screen, yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara. Vakanuinui vinaka tiko na draiva ni minibus, na draiva ni taxi, kei na basi se na lori cava ga iko na draivataka tiko na yakavi nikua, sa veiusa tiko vei ira na sa suka tiko mai na cakacaka. Sa kidavaki iko tiko yani na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Total. Viti FM Suru na Belo. Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Sere qo me nanumuni, ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivalenikuro kece. A baci yavavala tiko o Qei, o Na, o Nau i valenikuro, na kena saga me vakabutari vakatotolo na ivakayakavi. Ni sa bera ni suka yani o Daddy. Dina ni tadu tarabewa mai. Uri ni ena dina ka mudoro me kua ni musolo. Ni ukutaki voli na isera. Ko mate me na tawasea tu. Draki vinaka se me draki ca, me kua ni soreva. Mere bale lai siliga sau. Vatiqu dina ga ni vakamau. Rosi dina mai na tokalau, ni matuku sobu mai Lau. Ena lomai Ositerelia, tou veirogoni voli ena wa. Au tu oqo ena volai ka visavu ni veiyawa. E tavuloni donu ga na vosa, ka dovi me baleti iratou. Na kedaru ivoivola bula se na luvedaru. Kasi a nomida lawa kei, kere soli niu dolelei. Eli na mada madua dau ena lomani vale mamara. Dau idivi ni noqu koro, tululoa mai Kaloko. Ibota dina vei au se koula dina mai Cakau. Dau idivi ni noqu koro, Io, vinaka ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, sema sara tiko mai Brisbane. Me qai nanumi yani ena sere qo Meli na Yaca Levu, Ronu ni Yau, Litiau Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga Roko Vio Qalica. Ova, drau bula vinaka ena loma ni taxi na LT 7630. Cacawiriwiri tiko ga na koro turaga levu e Suva ena vuku ni veiqaravi. Roko Vio Qalica ena loma ni taxi na LT 7630. Bula vinaka Tevita Soro, Simla ga mai Lautoka, me qai nanumi tiko na sere o Sailasa, Avarosa, o Ratu Joe, o Toga kei Te Soro. Bula vinaka tale ga tamai Reapi Vakarua, mai Vuci Road, mai Nausori, mai Vusuya. Bula vinaka Rigieta, o Reapi, o Digitaki, o Ariata kei Emosi. Bula vinaka tale ga Tawake Masi. Bula vinaka Peni Tukuca, Dela ni Veinuku, mai Sinai. Me qai nanumi tiko yani kina o Kaukimoce, o Raikoti, o Vunibola, o Bogitini, o Ragiagia. Ni yadra vinaka, ni bula vinaka turaga Night. Bula vinaka tale ga tavalequ, tinai Maciu Naiubi, nuitaki ni daumaka tiko na vakamimisi ika mai Nasilai ena yakavi vinaka nikua. Emily Matanisiga, bula vinaka turaga mataqali, totoka na veiqaravi, sema sara tu yani qo i Waitui Drive, mai Pacific Harbour. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua Just Call Me Bari, under 16 ni Lilin, Atu Rasea, Bulou Joana Nayavu, vakabibi vei naba vitu ni Lilin, Vetaia Bari. Bula vinaka Sketch Roko, bula vinaka Mike Dokana i Suva, me qai nanumi tiko mai kina o Buwati, Ana, o Baby Buna, caka tiko na vakasaqa vakayakavi ena yakavi vinaka edai. Sa vakoti tu yani na vakanuinui vinaka ena loma ni nomuni veivale ni kuro kece sara. Loma ni lori, minibus, taxi kei na basi. Sa suka tiko na cakacaka, au sa qai tiko ki vale ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka yani ni o na yaco bula ki vale. In this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. There ain't no room for things to change when we are both so deeply stuck in our ways. You can't deny how hard I've tried. I changed who I was to put you both first, but now I give up. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. Had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. I had good intentions and the highest hopes, but I know right now it probably doesn't even show. Go Vinaka, qo na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Da vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na platform e rua, Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Na vakatala kina vei kemuni na vakarorogo tiko ga na nomuni retio qori mai vale se na loma ni lori cava ga iko vodo tiko kina, na Viti FM 92.2 FM. In a world that demands high performance, what separates the best from the rest? For a start, you have to pick a team that ticks all the right boxes. Punjas operates a fully automated Swiss milling system, which is comparable to leading international milling operations. Product is not exposed to the environment from the time wheat enters the plant until flour is packed into bags. Punjas millers obtain their certification via the National Association of British and Irish Millers. Now that's why Punjas flour consistently delivers the best results in your kitchen. E dua tiko na nomu gagadre vakailavo? Mo nanuma na BSP Unsecured Personal Loan. Ke o via volia e dua na yaya saulevu, se ko saumi bili ni laurai vakavuniwai, se dua tiko na itavi me qaravi, o BSP ga mo nanuma. E duidui kece na noda gagadre vakailavo. Na kena loan e vakarautaka o BSP. Sikova na bsp.com.fj se qirita na 132888. E tiko na veika e lavaki. Ei, na vei rau ga kece tu kina cina qo? Oi, leis, na baci ova ga na datou bili. Oh, shh. Qo era LED lights kece, era solar tale ga. Io qai? Iko mo raica na nodratou gacagaca ni motoka. Oi, e? I vei tale qo? Sama Trading Company, tiko kece kina na kena veimataqali. Oi, gauna ga o rogoca kina na gacagaca ni motoka, o via kila sara. Sikovi keitou sara nikua, i Lautoka, Nadi, kei Valelevu. Ni cadra mai e dua na mataka vou, e sala vata mai na kena vinaka. Io, ena vuqa na siga, e sala muria vata mai na momosi. Qori kece e rawa ni walia na ABP Relief Pain Tablets. Oti vakadua na mosi. Sa rawa ni o raica ena veikemesi ena noda vanua, supermarket kei na sitoa voleka vei iko. ABP Relief Pain Tablets. Veivakayaka o Ashabai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina? O kerekere ga qai share-taka tiko na video. Share-taka yani na video qo vei ira na nomu friends. Era dau vakatarogi iko tu ga. E, Viti FM Facebook Live. Viti FM veinanumi ena sere ni Viti FM Suru na Belo. Share-taka sara vua na video qo. Me rawa ni na sarasara tale ga mai. Email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. So creamy in every bite. Simply delicious Punjas cream biscuits. Eight different flavors, whichever you like. Oh, so creamy in every bite. Chocolate, strawberry, lemon, and lime. Orange and vanilla for a real good time. Tropical and the yummy caramel mocha. Simply delicious Punjas cream biscuits. So creamy in every bite. Simply delicious Punjas cream biscuits. Viti FM, Suru na Belo. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Ena yakavi vinaka nikua, bula vinaka Sketch Roko, bula vinaka Mike, doka na i Suva qo. Me qai nanumi mada mai dua na sere qo, o Buwati, o Ana kei Baby Buna. Keitou vakasaqa vakayakavi tiko ga na gauna qo. Bula vinaka Taitusi Mariwa, e Votualevu e Nadi, sa tekivu me sa dre sobu tale tiko vakamalua ko Malolo, na rarama ni matanisiga ni qaravi tavi edaidai. Bula vinaka Taitusi Mariwa, vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai Nadi. Bula vinaka mai Top Line, Top Line Tabia, Livema Lagakali Tamanivalu, me nanumi mada na sere qori na koro vakaturaga i Matacaucau. Bula vinaka mai na Sydney Tunnel, o Taito O'Brien. Bula vinaka tale ga Taione Tuicakau, na Sega i Kadavu, me qai nanumi tiko o Joeli, Evia, o Sera kei Junior. Nanumi tale tu ga na sere ka tarava qori, vinaka vakalevu, na sema tiko mai na yakavi nikua o Tuavili, ena Tawarau mai Ba. Bula vinaka Joe Mata, ni bula vinaka. Qai veivotai tu ga mai na sere qori, mai na sere e Saweni ga qo. Bula vinaka brother Ju, bula sia Labasa mai Vunivau, Kalaveti, Suka mai Lau, Sau mai Toga. Bula vinaka Ova, na koro turaga makawa ga qo. KD Radilo, ni bula vinaka mai Nawai, mai Nadi. Teri Vunitale, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tiko ga ena yakavi vinaka nikua vei Sisa Katahitaga, Meme Valeusa. Me qai nanumi na sere qori o Peter, o Robi, vata kei Joe Valeusa, e Tabia mai Labasa. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na vualiku ni noda vanua. Ena yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, e Macuata, ni sa bula vinaka. O vodo tiko ena minibus, o vodo tiko ena taxi, se na basi, o sa qai tiko ki vale ni sa suka na job ena yakavi nikua. Au sa vakanuinui vinaka tiko na nomu igolegole lesu ki vale. When your mother said she don't like me, I go shy, I go cry, no matter I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, 'cause I love. Take one, take one, but me baby, it don't matter to you, girl, I want me try. Girl, you are the only one for me, me say when I me cry. This particular thing is to have for me straight, no pride, no popping the late night, girl, you got me to psycho. Me sali wale. Subiri taka sale no takare kongole kalole, kongole kalole. Go kadi wadi. Would you please, my baby girl, forgive me, give me. Forgive me, give me, baby girl. When your mother say that she don't like me, I go shy, I go cry, no matter I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, 'cause I love. She's so fine, man, I am look good, yeah. They were men, I am a penny, I'm big girl, yeah. They go down in the matter, can you get the out, yeah. I'm gonna walk when I wanna take it now. Attack today, come right on, you pick a little sis. Throw me your love and let me help you out with this. Alongside the one them I got you in the pizza. Yeah, we gonna name for you sing with the. Yeah, go with them stress. Till we get high, we don't give a, 'cause they wanna go fly. It's wasting more bus, my brothers for life. Forever we smugglers, we tell you we no lie. Sali wale. Subiri taka sale no takare kongole kalole, kongole kalole. Go kadi wadi. Would you please, my baby girl, forgive me, give me. Forgive me, give me, baby girl. When your mother say that she don't like me, I go shy, I go cry, no matter I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, 'cause I love. When your mother say that she don't like me, I got shy, I got cry, no matter what try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, no spell. When your mother says she don't like me, I go shy, I go cry, no matter I try. But if you say that you really love me, baby girl, let it show, let it flow, no spell. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Arna Yadra Mike, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei na itikotiko, na Toka i Tiko, na Toka i Tiko family, e walk line tiko ga qo, ena farm e Matawai Farm, Nokonoko mai Rakiraki, mai na loma ni yasana vakaUraga. Bula vinaka Ben Turaga Ulu, vakanuinui vinaka tiko yani ena sere ka tarava me qai bau nanumi tu mai kina e Vunivau mai Labasa, o Mila vata kei Kalisita. Bula vinaka Tubuna Kaci Kilagi, drau bula maleka ova, sema sara tiko yani qo e Vanua Levu, e American Samoa. Viti FM e kamica qai kati ena loma ni Vanua Levu qo, American Samoa. Bula vinaka drau ni Dalo Agnes Lewatu Josi. Bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi tu mai kina na kitchen staff ena boat shed e Vuda Marina, o Foxy, o Sam, o Emi, o Josi, o Semi, o Lote, o Solo, kei Abren. Bula vinaka tale ga Henry Jane, Tava, Tailevu, Dawasamu. Me qai nanumi tu mai na sere qori, na totoka qori mai ki vei keitou Henry Jane, kei ratou kece sara na kuru qo e Dawasamu. Bula vinaka kei Koto i Suva. Kerea tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi kina vei ira na lewe ni waqa na Vunilagi, Waqa ni Matanitu, na igolegole i Lau, lako vakacakacaka. Bula vinaka tale ga Severo Rabosea, bula vinaka taciqu. Vakanuinui vinaka tiko yani daumaka tu na qaravi ni itavi na vanua cava ga o baci o vakairoiro tu mai kina qori. Bula vinaka Teo Tuidala, bula vinaka Mike, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina e Navesi, e Golden Heights, ka vakabibi vei na wekaqu o Bea kei Taukei ni Ose i Edela e Toga. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua, Jim Liuta. Vakanuinui vinaka tiko yani na matavuvale kece sara e Drone Sen Taveuni, kei ira kece sara na cakacaka tiko qo i Qilai, o Emily, e veinanumi tiko yani na sere. Bula vinaka Lesila Naico, vakanuinui vinaka tiko yani na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori ena yakavi vinaka edai. Vosota sara kevaka au sega ni cavuta yani na yacamu ena veinanumi ena sere ena yakavi nikua. Na sere qo eda sa nanumi kece kina. Na kona vavacava ni vuravura oqo iko vakairoiro tiko mai kina na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sere qo sa noda kece. Niu raici iko yani, lululu, na dodomo sa mai bucini. Oh.